All the sins of my people shall die by the sword, which say the evil shall not overtake nor prevent us. Yu si, a skrifi dya ini a buku fu Amos hoofdstuk 9 vers 10. All the sinners of my people. So shows you that only the Most High's people can sin. Yu sabi toch? Soso a volk fu Israel na den wan kan sondu. Yu e follow, èn a moro hei wan taki ala den wan fu mi volk, den wan san e sondu, a moro hei wan taki o kiri. Yu sabi toch, èn te wi e taki so, people are getting emotional. How can you say such a thing? Yu sabi toch, fa yu kan taki so taki a moro hei wan o kiri sma. Yu sabi toch, ma ala den sani san wi e taki na volgens a Bijbel. Yu sabi toch, the scripture also says in Proverbs 3 and 5, trust in the Lord with all thine heart and lean not unto thine own understanding. Yu sabi toch, dus unu e verkondig a wortu fu a moro hei wan. Noiti yu o yere wi o taki ala den sani san unu e taki, unu e denki dan. Yu follow? Altijd unu o taki volgens a wortu fu a moro hei wan, according to the Bible. Thus said the Lord, thus said the Holy Bible. Yu sabi toch? Right. Thus said the Lord, thus said the Holy Bible. Want ala den owru profeiten ini a owru ten, altijd den man dati ben taki volgens Yahweh Bashem Yahushai. That's right. Noiti den man ben taki according to my own thoughts, you know, that I, you know, do that. No. Yu sabi toch, altijd volgens a moro hei wan. Èn dati meki a skrifi dya Amos 9 vers 10. Yu sabi toch, efu yu no e bribi, yu kan go check en. A skrifi dya fa taki ala den sonduwan fu a volk fu Israel, den zogenaamde nengre buskondre nanga den ingi. Yu sabi toch, a moro hei wan taki o kiri den, o destroy den. Yu sabi toch, ala den sonduwan. Yu follow? Dus nownow un no de ini wan ten fu sondu, nownow un de ini wan ten fu wiki, drai kon baka na a moro hei wan Yahweh Bashem Yahushai. Yu sabi toch, want nownow ten no de. You know, now it's high time to awake out of sleep, man, and seek the Heavenly Father while he may be found, man. That's right. Yu sabi toch, now we're not in the time of jokes, man. Yu sabi toch, un no de ini a ten fu teki kik. Yu sabi toch, party doing bullshits and stuff, man, not focusing on the Heavenly Father. Yu sabi toch, un no de ini a ten dati nownow. Nownow un de ini wan ten fu wiki. Yu sabi toch, meki en bun baka nanga a moro hei wan, want a moro hei wan de tapu a punt fu judge a grontapu. Sanede? Omdat a wicked. Yu sabi toch, the scripture also says the earth is polluted with wickedness, man. Yu sabi toch, a moro hei wan ede span fa a moro hei wan e si wan lo wickedness tapu a grontapu. Yu sabi toch, èn dati meki a o vernietig twee derde fu a volk fu Israel, omdat den wani volg a wei fu den zogenaamde witman, san a moro hei wan e haat. Yu sabi toch, want a moro hei wan e haat. Yu sabi toch, fu ala den sma san e denki taki Gado no e haat. Gado e haat, volgens a Bijbel. Yu follow? Volgens a wortu fu Yahweh Bashem Yahushai, a moro hei wan e haat. A moro hei wan na wan balans. Yu sabi toch, yu abi links, yu abi rechts, yu abi boven, yu abi onder, yu abi liefde, yu abi haat. Yu sabi toch, a skrifi tu ook in Prediker hoofdstuk 3 vers 8, taki yu abi wan ten fu lobi nanga wan ten fu haat. Nownow un no de ini a ten fu lobi, un de ini a ten fu haat. Yu sabi toch, want bifo un ben lobi den enemy fu unu. Ma nownow un kon sabi a tru èn un e haat den enemy fu unu. Yu sabi toch, omdat un kon sabi kba taki den man na unu enemy, den man e oppress unu. Yu sabi toch, den man e onderdruk unu. Yu follow? Den zogenaamde witman nanga de rest fu den heidense volken. Yu sabi toch? Èn nownow un no de ini wan ten fu vrede, un de ini a ten fu war. Right! Derde wereldoorlog de leki dya. Yu sabi toch? Èn na dati meki unu leki den profeiten fu a moro hei wan, Yahweh Bashem Yahushai, wi e warskow a volk fu Israel fu den sani san de a pasi e kon, fu ala den tranga ten san de a pasi e kon. Yu sabi toch? Omdat nownow wan lo sma e denki taki ya, un de ini wan ten fu chillen. Yu sabi toch, un de ini wan ten fu hori dansi, orga dansi nanga wan lo bullshit. Yu sabi toch? Unu leki den profeiten fu a moro hei wan, wi e kon warskow den fu den tranga ten san de a pasi e kon. Yu sabi toch, den e klagen dya, hongersnood, yu sabi toch, kan pestilence, ziektes, yu sabi toch, plagen, ala den sani de leki dya. Yu sabi toch? Pe wan lo sma o dede tapu wan bigi skal, èn na pikinpikin wi e si kba taki ala den sani de vervul. Yu sabi toch? So yu e si taki a wortu fu a moro hei wan na tru. Yu sabi toch? Èn gi ala den wan san no e bribi na wortu fu a moro hei wan, ala den wan a moro hei wan o destroy. Yu sabi toch? So meteen. Yu follow? Proverbs 14 and 15. The simple believeth every word, but the prudent man looketh well to his going. Give me Proverbs chapter 1, start at 26. Read the scripture again, up to back. Proverbs 14 and 15. The simple believeth every word. You see, the simple believeth every word. Yu abi wan lo dumb, stupid ass nigga san e, gewoon den yere wan sani direct den man e bribi. Yu sabi toch? You got some bug out niggas thinking that the earth is flat. How can you believe such a damn thing, man? Yu sabi toch? Go ahead, read the scripture again, Babakusha. Proverbs 14 and 15. The simple believeth every word. You see, the simple believeth every word. Yu sabi toch, efu wan man kon taigi yu wan lei taki, ei, ai, soso sreke sa, soso yere, yu e direct yu e bribi. Èn yu abi ala den mati. Ma te yu e go about a wortu fu a moro hei wan, te yu o taigi den abra a wortu fu a moro hei wan, dati den no wani bribi. Yu sabi toch, ma rommel bullshit dati den sani den wani bribi wel. Yu follow? Go ahead, continue. But the prudent man looketh well to his going. You see, but the prudent man looketh well to his going. Wan prudent man, wan geleerde, wan man san wijs, yu sabi toch, a man dati no o bribi ala sani san a man yere. Efu a man yere wan sani, a man o go luku op. Yu sabi toch, is het wel waar? Kon taki leki fa wi e taki volgens a Bijbel, a wan san wi e kari Yesus in true nen in het Hebreeuws na Yahawashi. Yu sabi toch, te wi e taigi taki a man na wan zogenaamde blakaman volgens a Bijbel, a man na wan blakaman yere. Yu sabi toch, a no, na yu abi den wijze, wan wijsman, altijd te a man o yere, a man o go luku en op, maar is het werkelijk waar? Want yu abi people, den man yere den sani, yu sabi toch, ma den man no e go luku op, is het wel waar? Kon mi teki mi Bijbel, kon mi srefi leisi yere, is het wel waar? Yu sabi toch, dati na wan wise man. That's a prudent man. En the simple represent the so-called Christian people. Ya, ma na ala sani san pastor e taki den e bribi. Neks den no e luku op. Kan. Proverbs chapter 1, verse 22. It says, "How long, ye simple ones, will ye love simplicity?" Yu si, a skrifi dya in Spreuken hoofdstuk 1 vers 22. "How long, ye simple ones, will ye love simplicity?" Dya a moro e aksi a volk fu Israel, ala den simple ones, den wan san e denki gewoon simpel, gewoon, yu sabi toch, denki wan lo dondo sani gewoon. Yu sabi toch, a moro e aksi den dya, o langa wi o lobi a simpelheid? Yu sabi toch, o langa wi o denki wan lo rommel, wi o denki taki, wi o denki wan lo simpel, stupid ass sani. Yu sabi toch? O langa wi o si, o langa a o teki ete fu un si taki na mi na un power? Kan. O langa a o de, o langa a o de fu un sabi ete taki na gi unu mi abi a kingdom prepare, prepare? Yu sabi toch? How long, ye simple ones, will ye love simplicity, and the scorners delight in their scorning? The scorning delight in their scorning. Ala den spotters, den man lobi fa, na a fasi fa den man e spot tapu den profeiti fu a moro e wan. Den man lobi teki kik. Yu sabi toch, den man e si, den man e firi bun ini a sani san den man e du. Ma den man no sabi taki a no wan bun sani. Yu sabi toch, èn a moro e wan o destroy ala den mati so meteen. Go ahead. Kan. And fools hate knowledge. Si, and fools hate knowledge. Yu sabi toch, èn dati na eigenlijk twee derde fu a volk fu Israel. Den man e haat kennis. Yu sabi toch, den no wani yere den wortu fu a moro hei wan, fu den true power. Yahweh Bahasham Yahawashi. That's right. Leki den wani yere a kennis fu den zogenaamde wetiman eerder moro a kennis fu a moro hei wan. I got a precept. So Hosea. It's Hosea 4 and 6. Hosea 4 and 6. My people are destroyed for the lack of knowledge. Because thou hast rejected knowledge, I will also reject thee, that thou shalt be no priest to me, seeing thou hast forgotten the law of thy power. I will also forget thy children. Ya man. Yu sabi toch, a skrifi dya ini a buku fu Hosea hoofdstuk 4 vers 6 taki a volk fu Israel, they are destroyed for lack of knowledge. Den no abi no wan kennis. Yu sabi toch, a volk fu Israel, ze zijn vernietigd voor een beetje kennis. Yu sabi toch? Want fu sabi taki yu na wan Hebreeuwse Israëliet. Yu sabi toch, fu no sabi dati, taki yu na wan Hebreeuwse Israëliet. You're destroyed. Yu sabi toch? Ben je, yu verstaan, vernietigd uit, uiterst. Omdat zij niet kan, den wan no sabi suma na den. Dus deze sabi suma na den. Dus de Chinese, they know. We are the Chinese. The Javites, the Japanese, we are the Japanese. Yu sabi fa toch, den man, ala den man sabi taki den na sowan sma. Yu sabi fa toch, mi man. Èn omeni fu den man, den man sabi ook tu den biblical nen. Taki ai, den man na so. Ma unu wan no sabi taki ai, na unu na den biblical Israelites. That's right. Yu sabi fa toch, soso fa un gone helemaal. Yu sabi fa toch, nomo leki den e hori na, ai, wat ben je, wat is je nationaliteit? Ik ben een trotse Surinamer. Een trotse Hollandman, met een Jamaican, yu sabi toch. Destroyed. Yeah, say something? Yu sabi toch, kan. Kan, you know, and that's our people, man, destroyed for the lack of knowledge because they rejected knowledge. They rejected the Most High, Yahweh Bahasham Yahawashi. They want to be as the other nations. They want to have kings and queens. You know, they want to do all these other things that these other heathens do. And so the Most High, what did he do? He rejected those. He rejected those that hated knowledge. And basically ended up being bywords and proverbs, man. You know? Not knowing who they are. Being dead in this world, basically being spiritually dead. You know what I'm saying? Not knowing who they are. That's why you see our people running around the street like fucking bugged the fuck out, man. All on drugs and shit. You know what I'm saying? Selling drugs to their own people, you know? Killing each other, you know, because of the curses as well. You know what I'm saying? So the Most High has destroyed us, man, because we rejected him. And that's why right now we're being punished, man. You know? But our people don't consider these things, man. Yeah, I got a precept on what the Ak was talking about, that the other nations, they know that they're Japheth or that they're Moab or whatever, and we don't know our heritage. Especially the Arabs, man. Yeah. Even, Especially the Arabs, they know the Ishmael. They say, yeah, we Ishmaelites. Yeah, they know it. From Abraham. Some of the laws too. Yeah, those Arabs. That's because they took it from our book. Yeah, they took it from our book. But then they eat shrimp. They eat shrimp and all these crab and lobster and shit. Yeah, because that's a law that they didn't take out the Bible. This is talking about how they know their heritage, but we don't. Isaiah 1 and 3. The ox knoweth his owner, and the ass his master's crib. But Israel doth not know, my people doth not consider. Yu si, dus dyaso e sori taki toch a ox, a kow sabi, dus a ezel sabi en basi, a kow sabi en eigenaar, yu sabi toch, den man sabi den basi. Yu sabi toch? Ma unu, a nation fu Israel, unu wan no sabi suma na unu basi, unu wan no sabi suma na unu power. Yu sabi fa toch, wi e denki taki a unu power toch, na den zogenaamde wetiman. Yu si, yu si fa a moro yu wani vergelijk unu. A moro yu wani vergelijk unu nanga gedierte. Wan don ezel. Wan don ezel. Dan a man si taki, ei, mi basi e kon, ei, this my, yu sabi toch? A man e lon kon. Yu sabi toch? Na leki fa unu de dya, wi e tyari a boskopu kon. Fu sori den taki, ei, na Yahweh Hashem Yahushai, na unu wan a lobi. Yu no e si den e lon kon. Taki, really? Is our power? Okay, na unu power, of leki kande te den o si wan strati. Hey, the Israelite, hey, they're preaching the gospel of our power. Let's go. Yu sabi fa toch, kon go, we are the Israelite. No, yu e si den stotu af. Dan daarom meki a e go baka ini a scripture, my people are destroyed for a lack of knowledge. Yu sabi toch? Unu wan no sabi unu power. Can I say something quick? Because I see a video that a man that have his own sheep, a lot of sheep there. So when the man come, I think he do something, he call his sheep, and all the sheep know his path. So they come straight to him, man. But that's what the scripture he talking about. So 80% that Israelite don't know who is the boss. Nah, they do not consider. It's the Most High, Yahweh Hashem Yahushai. He didn't even know that shit. He just said the world made just boom. And then leave in the earth, just say, we are human beings. He want to say that. You want to be in there. Then that's bullshit. But I see the video that the man call his sheep, and the sheep go follow his boss, man. It's dope. But that's good, man. Hey. God. Just like how they say that we come from the woman, that the woman is God and shit like that. That's our people being destroyed, man. You know what I'm saying? Not understanding it comes from the man. You know? Jeremiah 4, verse 22. It says, "For my people is foolish, they have not known me." It says here in the book of Jeremiah 4 and 22, a book of Jeremiah hoofdstuk 4 vers 22. My people is foolish, they have not known me. Yu sabi toch, èn nownow, twee derde fu a volk fu Israel, den no sabi a moro hei wan. Yu sabi toch, den no sabi en tru nen srefsrefi in het Hebreeuws. Yu sabi toch, den no sabi srefi taki a moro hei wan en tru nen in het Hebreeuws. Ancient Hebrew, de Paleo Hebrew, na Yahawah. Yu sabi toch, nanga en boi nen na Yahawashi. Yu sabi toch, a no no wan Yehovah, a no no wan Yahweh, no wan Yesus Kristus, no wan Joshua. Yu sabi toch, dati meki a moro hei wan taki, a moro hei wan volk foolish, ze zijn stom. Yu sabi toch, ze zijn dom. Yu follow, want den no sabi a moro hei wan. Go ahead. And they are sottish children. They are sottish children, den tranga yesi, stupid children. Yu sabi toch, dwaze kinderen. Bastards. Bastard, domme kinderen. Yu follow, a volk fu Israel. Twee derde, de zogenaamde nengre buskondre nanga den ingi. Go ahead. And they have none understanding. Den no abi no wan ferstan fu a wortu fu a moro hei wan. Yu sabi toch? Go ahead. They are wise to do evil. They are what? They are wise to do evil. They are wise to do damn evil, man. Yu sabi toch, twee derde fu a volk fu Israel, den man wijs fu du wan lo wickedness, wan lo wicked shit. Yu sabi toch, den man wijs, den man abi a kennis fu roof wan trawan, kiri wan trawan, teki en moni, na a kennis dati den man abi. Ma a kennis fu a wortu fu a moro hei wan, dati den man no abi, èn den man no wani, winsi fa unu leki den profeet e sori den, e gi den, den no wani. Yu sabi toch? Yu follow? And but to do good, they have no knowledge. Yu si, but to do good, they have no knowledge. Ma fu du a bun, den no abi no wan kennis. Yu sabi toch? Met andere woorden, fu den repent kon baka na a moro hei wan, bekeer kon baka na a moro hei wan, den no abi a kennis dati. Yu sabi toch? Fu kon sabi suma na den, yu sabi toch? Leisi a Bijbel, den no abi a ten dati. Leki den abi ten eerder fu go wipi wan tra man frow. Yu sabi toch? Du wan lo tra bullshit. Yu sabi toch, du wan lo wickedness ini a ai fu a moro hei wan. Èn dati meki a moro hei wan ati e bron. Yu sabi toch, èn dati meki unu leki den profeet fu Yahweh Hashem Yahawashi, unu no wani wakti fu a moro hei wan tyari atibron kon tapu a grontapu. Yu Yu sabi toch? In flaming fire, like the scripture says, in flaming fire taking vengeance on them that know not the Most High. Yu sabi toch? Den wan san no e obey a gospel èn den wan san no sabi a moro hei wan. Yu sabi toch? Un no man wakti fu Yahweh Bashim Yahushai. Un no man wakti fu a moro hei wan, a p'pa Yahweh seni en boi kon, Yahushai kon tapu a grontapu fu kon teki wraak. Yu sabi toch? Fu kon teki vengeance tapu den heidenen nanga twee derde fu a volk fu Israel, omdat den wicked. Yu sabi toch? Ezekiel chapter 7, verse 25. It says, "Destruction cometh, and they shall seek peace, and there shall be none." Yu si, destruction cometh, and they shall seek peace, and there shall be none. Yu sabi toch, a skrifi ini a buku fu Ezekiel hoofdstuk 7, vers 25, fan taki verwoesting e kon. Èn no wan lo sma tapu a dei dati den o suku vrede, ma no wan vrede no o de. Yu sabi toch? No wan vrede no o de te derde wereldoorlog o feti. Yu sabi toch? Want na echt wreed, wreed sani dati a pasi e kon. Yu sabi toch? Leki fa un lobi taki en altijd, yu o si wan lo lijk op lijk, carcasses, hier en daar en overal. Yu sabi toch? Ten no de fu beri den lijk fu den libisma. Yu sabi toch? Den wan san o dede bun wreed. Yu follow? Dus destruction cometh, destruction e kon, èn unu leki den profeet fu Yahweh Bashim Yahushai. Wi e warskow den fu a derde wereldoorlog san de a pasi e kon. Wi e warskow den fu dati. Yu sabi toch, san na a destruction, a verwoesting. Go ahead. Verse 26. It says, "Mischief shall come upon mischief." Mischief shall come upon mischief. Bun wreed, wreed sani e kon. Yu sabi toch, want omeni sma e denki taki den boi e lei, yongu. Yu sabi toch, yu no kan teki den boi disi serieus. Yu sabi toch, den man si na gewoon, den man e teki kiko bun boi. Yu sabi toch, ma den man no sabi taki unu leki den profeet na den watchman, èn wi e watch. Yu sabi toch, èn wi e si kba taki boi, wi e watch èn wi e si taki boi, a no switi switi te wi e kon tegemoet. Yu sabi toch, na echt wreed, wreed, hebi ten. Yu sabi toch? Èn Jake no de ready gi ala den sani. Yu sabi toch? Ma unu leki den profeet fu Yahweh Bashim Yahushai, wi e prepare gi ala den sani. Wi e seti unsrefi. Yu sabi toch? A scripture srefi e taki en. Yu sabi toch? Wisdom and knowledge shall be the stability of thy times. Efu yu no abi a wijsheid, kennis nanga inzicht fu a wortu fu a moro hei wan, yu klari kba. Yu sabi toch? Na a wortu fu a moro hei wan, a kennis fu a wortu fu a moro hei wan, na dati o meki yu de stabiel ini den tranga ten san de a pasi e kon. Yu sabi toch? Go ahead. And rumor shall be upon rumor. You see, and rumors shall be upon rumors. Now we have rumors of wars. Yu sabi toch, ala dei kan yere abra derde wereldoorlog. Yu sabi toch, disi e bedreig dati, dati e bedreig so. Yu sabi toch, Rusland nanga Amerika, Noord-Korea nanga Amerika. Yu follow? And it starts with the trade war. Yu follow? Go ahead. Then shall he seek a vision of the prophet, but the law shall perish. You see, then shall they seek a vision of the prophet. Met andere woorden, te wan lo sma o bigin si den sani e psa tapu a grontapu, dan a fosi den o suku den, den o lon suku den profeet. Yu sabi toch, èn dan a tekst o vervul fu Amos hoofdstuk 8 vers 11. Yu sabi toch? Then shall they seek a vision of the prophet, but the law shall perish from the priest, and counsel from the ancient. Ya toch, want dan a pisten dati te den man o suku wan antwoord. Yu sabi toch, taki, ei, san e meki ala den sani e psa, ma dan dadelijk yu no o feni en. Yu sabi toch? Èn ala den sani de leki dya. Want nownow a wortu fu a moro hei wan Yahweh Bashim Yahushai, a de verkrijgbaar ete. Ma zo meteen a no o de verkrijgbaar moro. Yu sabi toch? Dus nownow yu abi suku a moro hei wan pe a de fu feni ete. Èn pe yu o feni a moro hei wan, na den profeet fu en. Yu sabi toch? Want na den profeet fu a moro hei wan e verkondig en wortu. Yu sabi toch? Kan je een precept van dat? This is the book of Ezekiel, chapter 33, verse 33. And when this cometh to pass. And when this cometh to pass, met andere woorden, te ala den profetie fu a Bijbel o vervul, èn den vervul kba, yu sabi toch? Ma te den o bigin vervul tapu wan bigi schaal, taki, ei no, the mark of the beast, which is the RFID microchip, te ala den sani o kon in vervulling. Yu sabi toch? A krijgswet. Yu follow? Derde wereldoorlog, hongersnood. Yu sabi toch? Aardbevingen, ala den sani vervul. Yu follow? Èn a skrifi dya, when this cometh to pass, te den profetie o vervul hebi. What? And when this cometh to pass, lo, it will come. Lo, it will come. Habakkuk, though it tarry, wait for it, because it will surely come. Yu sabi toch? Dus yu mus sabi taki den sani san skrifi ini a Bijbel o gebeur. Winsi yu wani bribi en of niet, dati na yu zaak. Gi den wan san no e bribi, yu mus sabi kba tak' yu o dede volgens a wortu fu Yahweh Bahasham Yahawashi. Right. Yu sabi toch, dus yu mus sabi kba tak' ala sani san moro, the Most High is not a man that he should lie, man. Yu sabi toch? The Most High is not a man that he should lie. Neither the son of man that he should repent. Kan. Yu sabi toch? Ala sani san Yahweh Bahasham Yahawashi taki o gebeur. Yu sabi toch? Dus unu no e span nanga den scoffers nanga ala den sma san no e bribi. We are only concerned about the elect. Yu sabi toch? Because only the elect is going to come back to Yahweh Bahasham Yahawashi. Yu sabi toch? Only the elect will believe in the true names of Yahweh and Yahawashi. Yu sabi toch? Go ahead. And when this cometh to pass, lo, it will come, then they shall know that a prophet had been among them. See, then they shall know that a prophet had been among them, man. Yu sabi toch? Dan fosi den man o ferstan taki, ei, werkelijk, yongu, na den lawlawman san un ben si tapu a strati, na den man na den echte profeet, yongu, fu a moro hei wan, yongu. Want ala sani san den man ben taki volgens a wortu fu a moro hei wan e gebeur. San e psa, yongu? No, un abi fu taki nanga den man, jammer. Yu sabi toch? Yu no o feni den profeet fu a moro hei wan. Yu sabi toch? Dan fosi people o realize tak', ei, no, ei, man, these guys, they were the real prophets of the Heavenly Father, man. Yu sabi toch, ma jammer. Yu sabi toch, want dan yu no o feni den profeet fu a moro hei wan. Yu sabi toch, èn dati sortu profetie o vervul. A buku fu Amos hoofdstuk 8 vers 11. This is the book of, Salaki, this is the book of Amos chapter 8 verse 11. Behold, the days come, saith the Lord power, that I will send a famine in the land, not a famine of bread, nor a thirst for water, but of hearing the words of the Lord, Yahweh Bahasham Yahawashi. Yu si, a moro hei wan taki, luku, den dei e kon. Yu sabi toch, tak' a moro hei wan o seni wan hongersnood kon tapu a grontapu. Yu sabi toch, èn a no de wan hongersnood kon fu brede nanga dringi. Wel, ook tu a hongersnood dati e kon. Yu sabi toch, èn nownow na pikin pikin kba in Venezuela, Puerto Rico, Mexico, nanga ala den kondre dati, Trinidad tu nanga sani, Argentinië. Ala sani, people no man move, wenkri shut down, no man so, ala presi. Overstroming ben de drape. Ya toch. No wan way of famine dape tu. Ma dan efu ala den goederen ini a wenkri destroy, fa yu o nyan? Yu volg toch? Ai, ai, sabi seni, ya, ya. Yu sabi toch, dus a moro hei wan o seni wan hongersnood fu a wortu fu en kon. Yu sabi toch, dus nownow a internet de ete, real soon is going to be shut down. Yu sabi toch, den profeet de tapu a strati ete. Dus nownow un de ini a spirit fu mercy. Yu sabi toch, un de ini a geest tak' a moro hei wan abi genade ete. Yu sabi toch, want solanga yu e si den profeet fu a moro hei wan, dati wani taki a moro hei wan abi mercy ete nanga volk fu Israel. Èn na soso den gekozen wan fu en. Yu sabi toch, ma so meteen hongersnood fu a wortu. Yu sabi toch, na so meteen a leki dya, a e doro, wi e nader a ten dati. Yu sabi toch. Ya toch, dus a scripture so de taki, then they shall know that the prophet. Yu sabi fa toch, èn na disi o vervul. Want dan te yu o luku, te yu o suku den profeet, te yu o si tak' werkelijk den man disi ben de den tru profeet, yongu. Yu sabi fa toch, Israel, na den man disi ben abi a tru, yongu, den man disi abi a tru, pe den man de, yu o suku den man. Yu sabi fa toch? Dan want a hongersnood fu a wortu o kon. Yu sabi fa toch, dan na disi o gebeur, vers 12. Amos chapter 8 verse 12. And they shall wander from sea to sea, and from the north even to the east. You see, they shall wander from sea to sea. Dus met andere woorden, sma o lon verdwaal. E bruya, want den no sabi san e psa, want na antwoorden den wani. Yu sabi toch, sanede meki soso e psa, sanede meki a grontapu e drai so. Yu sabi toch, èn dan suma den o suku? Den profeet fu a moro hei wan. Yu sabi toch, want na antwoorden den wani taki sanede meki disi e psa, sanede meki den man e feti, sanede meki ras tegen ras e feti. Yu volg? Ma den no feni den antwoorden san den abi fanowdu. Yu sabi toch, want na hongersnood fu a wortu fu a moro hei wan. Go ahead. They shall run to and fro. To and fro, verdwaal, den sma o lon bruya, paniek. Go ahead. They shall run to and fro to seek the word of the Lord. To seek what? To seek the word of the Lord. You see, to seek the word of the Lord. Den o suku, den o lon bruya, verdwaal. Soso fu suku a wortu fu Yahweh Bahasham Yahawashi. But what? And shall not find it. Èn den no o feni en. Yu sabi toch, suma o feni en? Den gekozen wan fu Yahweh Bahasham Yahawashi. Yu sabi toch, a den wan dati san wi part of the elect. Yu sabi toch, san wi e hoop, nanga gi san wi e begi. Yu sabi toch, want na hoop wi e hoop fu kan de a gekozen fu a moro hei wan. Yu sabi toch, tak' a moro hei wan kan abi genade nanga unu, un kan endure den tranga ten san de a pasi e kon. Yu sabi toch, un kan doorsta ala den sani. Yu sabi toch, fu un kan safe, want na dati un wani. Yu sabi toch, fu un kan inherit a koninkrijk fu Israel. Yu sabi toch, a koninkrijk fu hemel san de leki dya. Yu sabi toch. Kan. So right now we are in the time to seek the Lord while he may be found, or else die, man. Yu sabi toch, nownow un de ini a ten fu suku a moro heiwan pe a de fu feni ete. Èn pe a moro heiwan de fu feni, na den profeiti fu en. Yu sabi toch, tapu YouTube, tapu a strati, yu e yere den wortu fu a moro heiwan week in, week uit. Yu sabi toch. Go ahead. Isaiah chapter 55, verse 6. It says, "Seek ye the Lord while he may be found." Yu si, seek ye the Lord while he may be found. Yu sabi toch, hori Second Corinthians. Isaiah 55, verse 6. "Seek ye the Lord while he may be found." Yu si, seek ye the Lord while he may be found. Dus nownow yu abi fu suku a moro heiwan. Efu yu na wan Hebreeuwse Israëliet. Yu sabi toch, yu abi fu suku a moro heiwan pe a de fu feni ete. Efu yu na wan Hebreeuwse Israëliet. Wan zogenaamde nengre buskondre nanga, of wan ingi, yu sabi toch. Efu yu na wan Hebreeuwse Israëliet, nownow yu abi fu suku a moro heiwan pe a de fu feni ete. Go ahead. Call ye upon him while he is near. Call ye upon him while he is near. Èn nownow a moro heiwan de krosbei. Want a moro heiwan abi den profeiti fu en. Yu sabi toch, a wortu fu a moro heiwan de ete. A de fu feni ete. Yu sabi toch, dus nownow yu abi fu suku a wortu fu Yahweh Bahasham Yahawashi. Yu sabi toch, or else be destroyed. Go ahead, give me that. This is the book of Second Chronicles, chapter 15, verse 13. That whosoever, that whosoever, fu a volk fu Israel, would not seek the Lord, power of Israel, that would not seek the Lord, power of Israel, den wan, winsi suma fu a volk fu Israel, den wan san no wani suku a moro heiwan, yu sabi toch? Èn leki fa un ben leisi daarnet taki nownow un de ini a ten fu suku a moro heiwan. Èn efu yu no wani suku a moro heiwan, san o psa? Should be put to death. Should be put to death, yu mus dede. Yu sabi toch, go ahead. Whether small or great. Whether small or great. Winsi na bigi wan sowel pikin wan. Whether man or woman. Winsi na man sowel frow. A moro heiwan kiri ala den wan san no wani suku en. Yu sabi toch. Fine. The book of Ezekiel, chapter 8, verse 18. And it says, "Therefore will I also deal in fury, mine eye shall not spare, neither will I have pity." Ezekiel chapter 8, verse 18. "Therefore will I also deal in fury, mine eye shall not spare, neither will I have pity, and though they cry in mine ears with a loud voice, yet will I not hear them." Yu si, èn dati na san o gebeur, dati na san o gebeur toch ini den laste dei san e kon toch, nanga a nation fu Israel, twee derde bigi sei fu den. Yu sabi toch? A moro heiwan taki winsi fa den o sari, winsi fa den o krei, omeni tekelemiti den. Den o krei e kari a moro heiwan, a moro heiwan taki a no o yere den. Omdat san na san, a moro heiwan wortu ben de omeni yari, omeni ten kba tapu a street. Yu sabi toch? Fu yere, fu ben teki, fu ben gi gehoor, no wan man no ben e yere. Yu sabi fa dati, now di destruction e kon, dan wi o lon bari e suku a moro heiwan, a moro heiwan taki a no o yere no wan fu unu. Soso den wan san ben bribi ini Yahweh Bahasham Yahawashi èn meki muiti fu kon baka na a moro heiwan. A moro heiwan abi genade nanga den wan dati. Yu sabi fa dati, want yu abi people san, yu sabi fa dati, te den o si a real life, den srefi o taki, ei, werkelijk boi, den sani e kon tru, den wan ben Masra Gado, disi, bla, bla, bla. Yu no abi denki taki yu o feni antwoord, yu no o feni antwoord. O moro yu e klagen, o moro a moro heiwan o poti a destruction kon moro na yu tapu. Right. Yu sabi fa toch? A moro heiwan o meki yu sabi taki na en na Yahweh Bahasham Yahawashi. Right. Yu sabi toch? So with that, we're gonna close it out. We're gonna give all praises, honor, and glory to Yahweh Bahasham Yahawashi, Bahasham Rawchaa Qadash Shalom. Double honors to the elders and apostles of Great Millstone, and salutation to the hopeful elect, brethren that are teaching this word in truth and sincerity throughout the four corners of the earth, the house of David, the Bayit Shealdatah, the elect. Leki fa un lobi taki altijd, yu abi tu keuze nomo. Yu sabi fa toch? Yu e serve a moro heiwan. Yu sabi fa toch? Yu e meki moiti fu repent kon na a moro heiwan baka. Èn a tra keuze na efu yu no wani du dati fu kon na a moro heiwan, dan yu mus sabi kba taki yu o dede. Yu sabi fa toch? Dus repent or die. Shalom. Shalom.